naike kanisa ya Catholic nkanyora abakatoliki bagotenga buna rero na mogotenga komatengero monene komato na komotogia ngatenga nkogenda marowa wango tebitata na mamanga ngakibono ntwe tukireteri ukaiga nono konyagera turi konyagera kanisa ime nagende kanisa nyo abantu bagotenga buya sana kanisa ina ronda tokaraki sababu ki tata kantenga tuweza kuwa na mangana yunaende kanisa na SD mama tinguma ya saru setiri chiwirio wantenga manyete ekero Yesu Kristo abego tu musaraba ituko kiriale manyete ituko ri ichuma abantu barengo ekero Yesu ko bambu musaraba naba SD aba SD basituke mpaka yaronga nabo Yesu apambu musaraba yi akawa wantenga naba kwere ndaba kwaga ndabago tenga ingari ituko ri achuma pili na reri Yesu ako bugama kweri akurukurwaria abakatolika no balengana bakaraba abuira makwe ono ngobwate faida tali intuki agara ntuto komanyanga napambu musaraba naende bano tuamanyanga na rweto musara kosaba no moro jama ngato akarera inga tuamanyanga na ringo musaraba naende Yesu ruro musara komuranje mbate bige nteke mondara akora inga ekero ko gende sabali buna Moses yekara ali kura abana ba Israeli agatenga kora anchenya sai tinko nyara kobarana indi tindu kuruga mpaka aye kwabeire mutu yane naende kwabeire alaria nga rasma yesabe mutu ye itamangana mayako babuya naende none nkuru magaganaria babisa batatu bwati batatu korekende gyonsi ekebe abantu baminto kumuranche tusabere twese buna tureiga tusabera negesa kukitu ky'umugusi osebona umugusi no muntu rechereta kusino muntu umuki tusaberane abantu bayitokera asabana bayitubane na kero umugusi tutwale ruge ya moyo bwanchani rero narora embeo manyetera bego cya chiembegeta mbeo igeteiga kwanyora nga chimeme njiriko iwana abantu babakana marieta wachikuligi nga oibono nkinera akiaga neti lakini naende wakogenda tuateba nga tuense n'abakristo to obo kristo ninki obo kristo gento kere kiengencho Yesu atebete ingarasi matutu arubwanchani ase intwe onye bwanchani mboyo iganga igoronero yori macho kunintewa nga numo kristo onye bwanchani mboyo iwanga ninganje tenyasai komuranche na kinkobori abana ba minto bonse none mbari nyasanchira toiroborai gotura nyare kora abantu baito buya bagusi ekera ontuna intwe ase intwe ono chibwero kekerage abantu ngorante ibarenga ngamacho ngumanye tenge kubwanete kugunkwara nga chinguru kabisa kwara nga chinguru nchiro badenga macho na bere birogebi ungwa namanyete ekarongo ndaka mwana nko na kuri university ngoso serikali mwako yuko nyorokore saidi ya miaka 5 nero ngorogetie gas mwako yo muyasana ndo muntu bwate ngorengiyo mwako yongwaye ngabatenga nje tinta ketinguru chiswararia macho kuno liyo litu okumwekera birimo bwana tawakora mokoramu lakini onya bande chinguru chikare kwa somo tu sauria lakini ngaichi ko chibona mangane se kosinya se gatu begetenga dero kora mambe naende talia yande kose mmanya tibo iko kumuranche nga abantu baito bagusi tusaberane tumanya kogenda tusabere nse ya Kenya yons tusabere umurayoke ono tate betenga atapanga kila mtu akita tate betenga atapanga kila mtu none ntugusia ngonya kupanga tole nturairi mukanga machogu naraire ngonya kupanga tole kere nafasi yegotoka kotoko mubori natu anjeta bagusi ekikere kimpate ya maene ngana koreki lakini ayibona umuntu agwanjeriyo kaliyo kaya naye tukore ne koboko ngayo umuntu nanganjete wasebona none no mwako ndasegete igatu ali kuminyoka kere ngaki ngana oguchia tamupangeti osemoro jibona igorege nale ngekisumu otwale ngana abantu saidi ya 15 abagere
bagantenga bono lero gogototebiga tonchukire gogototebiga bono ngaki mwibwete sabu yeye boneka basoire nga kubagotebiga no bare naiga kubagocha gokora onyore ngantu getuomete gochiaria segete